Umalum BIG lo, ngiyenziwa shingo ngihlahlela amehlo. Landa ama-packs, ndoda, ngoba leskipa sawela ngalo, uyazi awusasitholanga. Ah, khululeka, ngizozigada vele, angeze ziphephuke. Le ntwana ikoloda umzanywa, amacede izothengisa umdoko esitradini sakhe. Ungabi nendaba yokuthi ngistuka up, just thenga umdoko, umnandi lo mdoko. Ivelilende le ndoda, ngathi iyanukelwa. Uyastoka, ungibhadala. Ah, mina soloku ngigadi washing ne-ankili, ngizwe enye into. Kufly umdoko, mfana, ngiphume ngenye into, uyazi ngithanda indaba. Ngithi ngiyobukela impi, ngavele ngahlangabezana nomdoko. Ah, azange ngisawuyeke, mfana. Hayi, i-wrong la idea. Ubafo uthi uthatha ama-chance. Hayi, amshaye mfana, kuphume kwasana ezindlini, bezwa le impama. Yes, sis, mangifika mfana, iskipa siwele kamakhelwane. Yo, angikholwa cause bekunganamoya and angi-understand ukuthi ankele lilahani. Ngithi ngifaka isandla next, mele ngenze iplan before le time alangapha livela cause lizongitshela i-rice. Angihlohla imophu mara next. Mangithi claps. Ha, umakhelwane, ubaba kaRasta, inenkinga nami le ndoda. Mina bengithi uzojumpa ifence angishaye nge-broad kick, mara ugcine ngokungibheka.